gracias por estar acá. Hoy vamos a hacer un pequeño experimento social y la idea es jugar un juego que se llama Yo Nunca. ¿Alguna vez lo han jugado? Vamos a hablar sobre temas democráticos. Entonces es un Yo Nunca, pero versión democrática. Si han hecho algo de lo que yo voy a mencionar, dan un paso al frente. Yo nunca le he creído a un político. Escuchamos, pero no juzgamos. Yo nunca me he sentido tranquila para emitir mi opinión. Yo nunca he visto fuerzas militares. Yo he visto, pero no acá en Costa Rica. Yo nunca he visto al presidente de mi país ser entrevistado libremente. Sí, claro. Yo creo que aquí se ha hecho muy común estas entrevistas semanales donde el presidente llega como en un streaming actualmente y llega a exponer y están todos los medios de comunicación haciéndole preguntas. O sea, creo que es valioso. Yo cuando vi eso aquí en Costa Rica, yo llamé a mi papá y le dije, papá, aquí le pueden preguntar al presidente. Yo nunca me he sentido discriminado por mi país de origen. Valen 2 pasos. Me preguntaban con mala cara si era de Nicaragua o Venezuela y cuando le decía que no, ya se relajaban. De los retos más grandes para yo sentirme bien en Costa Rica es lidiar con la xenofobia que hay contra nicaragüenses, específicamente la aporofobia que hay con las personas que somos de Nicaragua aquí. Como mujer afrodescendiente, la gente siempre piensa que nosotras, las personas afro, no somos de acá de Costa Rica. Y comparto con la compañera lo de la aporofobia. A pesar de que hayan personas afro que viven con mucha dignidad, como que la gente piensa que nosotras no merecemos dignificarnos, digamos, y cosas dignas. Yo me siento discriminada en mi país por ser una mujer trans. Y acá en Costa Rica no me he sentido discriminado como migrante, pero sí he vivido, de cierta forma, he escuchado comentarios y he pasado por situaciones complicadas por el tema de mi orientación sexual también. Nunca he conocido a alguien que ha sido requisado por la policía sin una orden o explicación clara. 13 de julio de 2018. Paramilitares, tanto nicaragüenses como venezolanos y cubanos, nos dispararon por aproximadamente 18 horas y fue la Policía Nacional quien custodió y quien salvaguardó a los paramilitares que nos disparaban mientras pues todo el acto sucedía. Yo nunca he tenido miedo a perder un familiar por culpa del gobierno. Yo nunca he tenido miedo de reunirme con un grupo grande de amigos en mi país. Yo nunca he votado. Mal votado, pero he votado. ¿Que voy a votar yo en Cuba? Yo nunca me he callado por miedo al gobierno. En mi caso, yo trabajaba en medios independientes que son ilegales en Cuba y a raíz de la megaprotesta a nivel nacional que hubo el 11 de julio, me tocó cubrirlo. Fui de las únicas 2 personas de ese medio independiente que tuvimos un poquito de conexión a internet y lo estuve transmitiendo todo, y a raíz de ahí sí fue citaciones de la seguridad del Estado, cortes de internet, patrullas esperando en la casa, amenazas en mi centro de trabajo, y por eso estoy acá. Me ha pasado muchas veces que soy la única en espacios políticos, entonces siento que tengo que comportarme, encajar, o sea, reprimir mis posicionamientos. Sí, ya me fui con mi cabeza llena de dudas. La verdad es que es una bofetada como tal estar en este espacio y darse cuenta de las diferentes realidades que vivimos en la región. Yo la percepción que tenía de Costa Rica es que los jóvenes están muy indiferentes y eso me preocupa como mamá, me preocupa mucho. Vemos realidades de personas afrodescendientes o personas trans que no son realidades menos graves que las que estamos pasando nosotros, y es como, me hace sentir un poquito más bienvenido en Costa Rica, ¿no? Sé que suena raro, pero a lo mejor compartir dolor nos ayuda a unirnos un poquito más. No sé si ejercer el voto sea solamente la democracia, pero por ahí va. Representación.
libertad, derechos y vida digna. Poder ser, decir y estar sin miedo.